La hijrata ba'da ami hadha, kata Nabi, tidak ada lagi hijrah setelah ini, kata Rasulullah. Jadi setelah Nabi hijrah ke Madinah tu, dibuka pintu hijrah. Nak boleh buat hijrah le. Hijrahnya cik aja kini le. Minaz zulumati ilan nur, dari kegelapan kepada cahaya, daripada malas kepada rajin, daripada maksiat kepada taat. Dulu awak ada maksiat, kini taat lah awak. Dulu jarang awak solat berjamaah, mulai dari kini salat berjamaah. Dulu malai awak beribadah, kini tingkatkan ibadah. Itulah baru yang namanya hijrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ni'matihi tatimmatus salihat, wa usalli wa usallim ala sayyidis sadat nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila yaumil mi'ad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir, ya Rabbi tamim bi khair. Mantan kepala desa yang kita hormati, kadus, kepala RW, kepala RT, bapa-bapa, ibu-ibu, para alim ulama cerdik pandai, nenek mama suluh bendang dalam negeri Limpopo Umanan Godang, kan pai tompek batanyo kapulang tompek babarito. Bapa-bapa, ibu-ibu, santri, santriwati, seluruh kita yang hadir yang dirahmati Allah. Puja dan puji syukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Allah takdirkan kita bisa datang ke musalla ini. Ini tanda bahawa Allah masih menginginkan kita menjadi orang yang baik. Salah satu tanda Allah ingin kita menjadi orang yang baik, an yudlifa qalbahu wa rijlahu ilal masajid. Allah lunakkan hati kita, Allah lunakkan kaki kita menuju tempat ibadah. Maka ini tanda Allah masih ingin kita menjadi orang yang baik. Mudah-mudahan nikmat ini Allah istiqamahkan sampai kita meninggal dunia. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam ke Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa ashabihi bi'adadin kulli ilmillah ya rabbal alamin. Bapak ibu yang dirahmati Allah, tadi ustaz kita, qari kita di awal tadi membaca ayat. Ayat berbunyi inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah. Bulan ada 2 boleh bulan. 2 boleh bulan ko yang tahu awak, tahun ada 2. Kedua-dua tahun ko isinya 2 boleh bulan. Yang pertama tahun Masehi, yang kedua tahun Hijriah. Masehi ko ndak punya awak, ko dah punya orang. Namanya je Masehi. Masehi tu Masih. Masih tu Yesus. Itulah nya. Tu Masehi punya orang. Nam punya awak Hijriah, kini ko tu punya awak. Cuma orang awak ko lebih banyak suka je punya orang daripada je punya awak. Tak percaya? Malah lebih hafalnya je punya orang daripada je punya awak. Punya orang no Masehi tu. Masih tu menurut kita tak Tuhan no. Menurut kita yang Masehi tu Isa bin Maryam. Nabi Isa, putra dari Maryam, bukan seorang Tuhan tapi seorang nabi. Menurut mereka yang Masehi itu Tuhan mereka. Maka berbedanya jo awak. Cuman orang awak cakap dia lebih punya, lebih hafalnya punya orang daripada punya awak. Cubalah 2 boleh bulan sama-sama 2 boleh bulan.
Nan Masehi ko 2 boleh bulan jo, nan Hijriah ko 2 boleh bulan jo. Masehi ko nak lena mu awak cik je di dalam no. Januari, Februari, Maret, April. Lah jo nak nawa awak ko dah. Namo-namo anak-anak Tuhan ninyo. Nan dia awak konyo Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Tapi mana orang awak nak lebih banyak hafal? Nan Januari tu atau nan Muharram? Ha kan Januari. Itulah jujur tu ha. Tak perlu dia hafal lah. Tentu aja dia awaknya menghitung dari depan Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli. Jangan dari depan ke belakang, dari belakang ke depan pandai orang awak. Desember, November, Oktober, September, Agustus pandai. Ha tu punya orang tu. Nan punya awak, ko nan punya awak. Muharram. Ha siapa nan lay awak lancar mahafal Muharram ke dari awal sampai akhir. Ko konai awak. Maka pertama kali kalau awak bangga je Islam, awak bangga je agama Islam, aku tiup ko jawab pertama. Hafal tahun-tahun Hijriah. Bulan Hijriah hafal. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Itu dia bersama ni ya. Kalau seorang-seorang tak dapat tu dah. Itu pun dari depan ke muka, ke belakang. Cuba di belakang awak tarik ni ke depan ke ya. Zulhijjah, Zulqa'dah. Yalah mulai lah alun. Islam agama awak, kau tu nak punya awak. Apa dek bangga hafal awak punya orang. Jadi orang Yahudi itulah suksesnya. Apa sukses? Cito kalian je Islam agama kalian. Punya kalian je kalian nak hafal lah. Punya kalian je kalian nak hafal lah. Punya kalian je kalian nak tentu dah. Punya kami dan kalian hafal ni lah akonya. Sampai orang awak membuat nama anak punya orang tu je jadi tu. Buat nama anak. Lahir anak bulan Agustus. Lama aja bayi dah Siti Agustina. Panggilan Tina. Tiba dia orang awaknya yang bau agui lah. Agus kan orang awak agui biasa kan. Tapuang lah, tapuang agui tu doh. Apa namanya aguinya? Lahir bulan Agustus. Lahir anak bulan Juni. Bayi nama Ahmad Juni Nietno. Ayah orang Tandun, nama orang Tandun. Lahir anak bulan Juli. Bayi nama Ahmad Julianto. Padahal awak nawa ya. Punya kita. Kau Muharram kau punya awak. Apa salah bayi nama anak je nama yang ada. Lahir anak bulan Rajab. Bayi nama Ahmad Rajab. Ancak. Orang kaya paling kaya di Mesir namanya Aulad Rajab. Ni namanya Rajab. Ancak. Oh kalau nya padusi ustaz. Bayi Siti Rajabna. Panggilan Jabna. Kombaunya ustaznya bayi Siti Rajabna, cik Siti Rajabni, cik Jabna Jabni bau. Nah, awak apa punya orang awak ambil? Lahir anak bulan Ramadan, bayi nama Siti Ramadanis. Bisa Siti, bisa Rama, bisa manis. Kan elok tu. Lahir anak bulan Muharram, bayi nama Ahmad Muharramna. Ancak tu Ahmad Muharramna. Panggilan siapa tu? Haram jahan. Anak-anak halal bila nama haram wong ya Hamna. Kan elok nah. Jadi kau tugas awak pertama, cintai produk kita, bulio memakai punya orang, tapi jangan tinggal punya awak. Dah apa je dah makai Januari, Februari, Maret tu payah pula menghitung bulan kalau nak makai itu. Pakai punya orang, tapi tetap juga kita memakai punya awak. Jangan tinggal punya awak. Ikut nak lain nak hafal. Ambo yakin nan awak di surau kini kau nak banyak nan hafal Muharram kau dah. Nan Hijriah kau banyak nak hafal. Boleh dites orang surang kau nak percaya kau. Ha mulai takut ajan tes boleh le ustaznya lah ceramah je lah ustaznya. Tapi kau pontiong pulang awak boleh kalender dua, kalender Hijriah cik, kalender Masehi cik. Kan ada itu kalender itu, kalender Hijriah, kalender Masehi. Kau Hijriah. Orang-orang saya, orang tua-tua awak dulu main hitung bulan pakai bulan Hijriah. Kau tengok kau.
Pakai menghitung bulan Zulhijjah. Jadi tentu dia besok ni 10 Syaban kan dia lah. Tentu dia besok awak Maulid Nabi kan, tentu dia 2 bulan Rabiul Awal. Besok wa Isra Mi'raj kan, tentu dia 27 Rajab. Kini pun tidak aja tentu dia orang gini lah. Lai 10 Muharram. 10 Muharram itu pun beringati di musalla. Kalau enggak tentu dia orang dah. Apa dia 10 Muharram tu? Ngapa dia 10 Muharram? Oleh karena itu, pertama, cintai produk kita kalau awak bangga bagamu Islam. Sejarah banyak mencatat tentang Nabi hijrah ke Madinah. Rugi kalau awak tidak tentu. Sejarah tahun Hijriah tu ada. Sebagaimana sejarah tahun Masehi ada juga. Tahun Masehi punya sejarah juga. Awak punya sejarah juga kita. Sejarah kita Nabi hijrah ke Madinah. Orang kampung Nabi tambah bongi ke Nabi. Marah ke Nabi. Diadakanlah musyawarah orang-orang kafir Quraisy. 2 hasil musyawarah pemuka kafir Quraisy. Muhammad dibunuh atau Muhammad ditangkap. 2 je nya. Kalau tidak Muhammad dibunuh, tangkap Muhammad tu. 2. Akhirnya Nabi Muhammad didatangi oleh malaikat Jibril. Nabi sedang di dalam rumah. Didatangi dek Jibril. Muhammad pailah pindah ke Madinah. Nabi dalam rumah. Jo siapa Nabi di rumah? Jo Ali bin Abi Talib. Nabi suruh oleh Sayyidina Ali lolok di tempat tidur Nabi. Kata Nabi, ya Ali, tidurlah di tempat tidurku ini. Aku berangkat hijrah ke Madinah. Ali lolok di tempat tidur Nabi, diselimutkan oleh Nabi dengan burdahnya. Iko dalil dalam hadis sahih Bukhari. Dalil iko pulolah yang dipakai dek Syiah. Kata Syiah yang berhak menjadi khalifah setelah Nabi Muhammad adalah Ali, bukan Abu Bakar. Kenapa? Karena Ali yang lolok di tempat tidur Nabi, tidak Abu Bakar dah katanya. Tu sosik Syiah. Menurut kita khalifah setelah Nabi siapa? Abu Bakar. Sudah sembahyang tarawih rakaat sampai rakaat pertama. Awalul khalifatu lin nabiyyi ka'ala tahqiq amirul mu'minin sayyiduna Abu Bakrin Siddiq. Abu Bakar khalifah yang pertama kali menjadi khalifah setelah Nabi meninggal dunia. Orang kafir Quraisy mengepung rumah Nabi. Rumah Nabi ko di pelupurnya bisa ditengok ni. Tengok orang di luar lah banyak mengepung Nabi, nak mengobek Nabi, nak menangkap Nabi. Nabi tak bisa keluar leh. Keluar pasti nampak dia orang tu. Kalau Nabi berjalan depan orang tu, pasti ditangkap dia orang tu. Datanglah Jibril balik majau Nabi. Iko ada di dalam kitab Nurul Yakin. Santren Nurul Yakin karangan Imam Khudribek. Anta khudat turabu min tahta aqdamik. Kata Jibril, Muhammad, ambillah debu yang ada di bawah telapak kakimu. Rumah Nabi itu lantainya langsung tanah. Tak granit dah. Tanah. Diambil dek Nabi debu yang ada di bawah tanah tadi, dilemparkan dek Nabi warmihim, dilemparkan dek Nabi ke muka orang-orang kafir Quraisy sambil membaca ayat وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Dilemparkan oleh Nabi wala yubsirun, dan mereka tidak ada yang bisa melihat. Tertutup mata orang kafir tu sodok ketika itu. Tak nampak dia Nabi lewat di depan dia dah. Tu caranya. Jadi kata kawan-kawan waktu kuliah di Mesir dulu, ada kawan orang Jawa, nyinya ikoko amalan disuruh dek kiai ambo go nyinya lah. Mengamalkan kalau ada polisi razia awak nak membawa helm dah nyinya lah. Jadi polisi razia awak helm tinggal. Cuba baca ayat tu. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Amwin kat mata polisi tu. Insya-Allah nak nampak dia tu. Orang Jawa banyak amalannya. Ya, kalau orang Jawa ada 6 puasa 3 tahun bertuik-tuik.
ada nan puasa 10 tahun, ada bagai nan 20 tahun memakan nasi putih yang aja. Untuk apa Ustaz? Supaya bisa menghilang juga dia. Banyak kalau orang Jawa hobinya amal-amalkan itu. Jadi kita dibuat pula macam itu tu, membaca ayat wa ja'alna tadi. Jadi bisa jadi cubanya wa ja'alna tu. Jadi kata kawan tadi, kadang-kadang meleset juga dia ustaz katanya. Nampak pula kadang oleh polisi tu kata dia. Jadi pernah ketika ditilang, ditanyalah dek kawan tadi ke polisi tadi, "Pak, bapak nampak saya tadi, Pak?" "Nampaklah," kata polisi tadi. "Apa bisa Pak nampak dengan Pak?" "Nya fotonya Pak jaga, nya polisi jaga." "Padahal saya baca ayat diajar oleh kiai saya." "Apa ayatnya?" "Waja'alna." "Oh, kecek polisi dan selalu merazia jaga baca ayat itu je dan nyanyalah." Rupa dulu pula polisi kau mengaji pada santri je goleh. Jadi kalau dukun je dukun enggak payah kata. Sama cakap tu tengok, kalau polisi cakapnya santri kau lewat membaca itu nak amu dah. Kata ulama itu jution nan banyak dipakai oleh orang-orang untuk mengkelabui atau untuk menghilang kata dia. Wa ja'alna min baini aidihim. Tapi Nabi memakai itu tu ketika nak hijrah ke Madinah. Lewatlah Nabi di depan orang kafir Quraisy tadi. Ini perjalanan Muharram Nabi. Tak nampak dia orang tu surang je dah. Kau Ali lolok dari rumah. Barulah orang tu terjaga ketika Nabi lah sampai kata gua. Nabi sampai kata gua, barulah orang tu terjaga. Orang tu terjaga, langsung mendobrak rumah Nabi nak menangkap Nabi. Rupanya dia tengok nan lolok indak Nabi Muhammad dah. Nan lolok rupanya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Bangkit Abu Rangga, bangkit bongi Rangga dicari Nabi Muhammad. Kemana Muhammad? Dicari Nabi Muhammad. Nabi menyondoklah di atas gua gunung batu. Pergi lawak ke Mekah, nampak gunung tu tinggi. Kalau kini memanjat gunung tu 2 jam tu kini. Kalau dulu payah itu, jam-jam baru sampai ke atas. Nabi 3 hari di atas. Nabi di atas. Orang kafir Quraisy selalu mengejar Nabi. Kelemahan satu, kalau awak di Arab tidak bisa berduta warna awak dah. Apa tu? Di Arab itu pasir, tanahnya hamparannya kan pasir. Kalau pasiu kau, kalau awak berjalan di atas pasiu, terbaca jejak awak ada orang. Samunya awak berjalan di pantai. Di pantai, pergi ke pantai berjalan dia atas pasiu cakap. Tak baca ada orang jojak awak. Jojak itu tiap pagi diikuti oleh orang kafir Quraisy. Diikuti dek kafir Quraisy jojak cakap tawi. Berakhir di kaki gunung. Kata orang kafir Quraisy, Muhammad pasti di atas. Muhammad pasti di atas ini. Ini Muhammad harus kita cegah ini. Muhammad di atas, kita tangkap. Naik lainnya kata orang kafir Quraisy, Abu Bakar sedang di atas jo Nabi. Abu Bakar sedang di atas. Inya pasti di dalam kau. Nang kecek yang cek nak mungkinnya di dalam do katanya. Apa tu nya? Ada burung merpati sedang bertalu pas di muncung gunung cakap. Di mulut gua tadi, pintu gua, ada burung merpati yang sedang bertelur. Nang kecek yang satu, nak mungkinnya di dalam tau. Kalau nya di dalam, pasti merpati kau lah tobang. Nang kecek yang cek lain, ndak apa dah. Mungkinnya di dalam kau, inyo masuk sebelum merpati kau bertalu. Makanya bapa ibu yang dirahmati Allah, yang pernah pergi ke Mekah, yang pernah pergi ke Madinah, burung merpati ndak pernah diganggu de orang Arab dah. Ndak pernah. Dibai makan dia tahu. Malah hotel-hotel konai dek cik burung merpati. Orang Arab bangga. Kenapa? Karena burung merpati itu kakek neneknya pernah menyelamatkan Nabi hijrah ke Madinah. Itunya. Cuman orang Indonesia enggak dogio nampak kita. Nyumban je sejadah dia tu. Burung merpati sedang makan, nyumban je sendal dia tu. Jemaah haji jemaah umrah tu hobi tu. Orang Arab enggak dah. Orang Arab dah. Karena orang Arab faham. Karena kakek nenek burung merpati itu dululah menyelamatkan Nabi Muhammad. Akhirnya berdebat, turun. Tak mungkin di dalam dah. Abu Bakar lah takut. Karena tak jauh dah. Paling-paling 3 meter itu nampak kaki orang cakap. Kaki orang kafir Quraisy itu nampak. Jadi kalau dalam riwayat hadis tu, kalau menunduk ceniko aja lah umpama menggawi kakinya lah orang kafir tu, ceniko lah nampak Nabi Muhammad dengan Abu Bakar.
Macam itu wajar Abu Bakar takut. Abu Bakar takut. Abu Bakar duduk istirahat. Duduk Abu Bakar sambil berselo. Nabi Muhammad lolok nyola jadinlah dek Nabi paha Abu Bakar sebagai bantal. Aku setia Abu Bakar. Jadin bantal. Dilotang dek Nabi kepalanya di po Abu Bakar. Lolok. Rupanya Abu Bakar ko waktu duduk cakap nak lama nengok dah. Tak duduk 10 lubang daripada sarang akrab. Akrab ko kala jengking. Diduduk rupanya keluar kala jengking cakap nyopantaklah Abu Bakar. Kala jengking Arab berbeda dengan kita. Kala jengking di Arab bisa mematikan. Maka di dalam hadis Nabi ada 5 hewan yang disunahkan membunuh. Disunahkan. Kalau nampak awak hewan tu harus berani awak membunuhnya. Ada 5. Salah satu daripada yang 5 itu adalah akrab kala jengking. Kala jengking jangan takut kita membunuh. Wajib kita bunuh. Nampak kita kala jengking kita bunuh. Disunahkan kita membunuh. Itu kata Nabi SAW. Jadi pelihara pula lah. Aku dulu presiden menyebut nyenyolah kalau ingin kayu ambil pisau kala jengkingnya. Lai so video tu lah doang. Seliter ta 75 jutanya seliter dari pisau kala jengking jago. Apa lu cara ambil pisau kala jengking tu? Kena pantak 3 kali mati lah tu. Nah kan bisa pula kita mengambil pisau kala jengking tu dianjurkan kita membunuhnya. Abu Bakar tak bergerak kakinya sedikit pun. Tak mengait kaki Abu Bakar. Godek saking setia ke Nabi Muhammad. Takut Nabi terganggu lolok Nabi. Takut Abu Bakar terganggu lolok Nabi. Ditahan. Siapa yang bisa menahan gigitan kala jengking? Sakit tu. Tapi bisanya tahan dia Abu Bakar. Ditahan oleh Abu Bakar. Naknya Abu Bakar bergerak sedikit juga. Kalau bergerak, kau Nabi nak lolok kau. Terganggu lolok Nabi. Ditahan dia Abu Bakar. Ditahan. Rupanya sakit bisa ditahan. Hijau. Bisa mulai berjalan. Bisa berjalan. Ditahan. Rupanya ayu mata Abu Bakar nak tertahan dia Abu Bakar. Ayu mata menetes dan membasahi khiddihi syarif. Membasahi pipi Nabi SAW. Basah pipi Nabi, tak jago Nabi. Kata Nabi, mabaluka ya Siddiq. Kenapa engkau hai Abu Bakar? Ada apa dengan engkau hai Abu Bakar? Kata Nabi, la takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana. Jangan takut, jangan gemetar hai Abu Bakar, sesungguhnya Allah bersama kita. Dia apa Abu Bakar? Indak jua mu Abu Bakar kau menyabut dah. Dia apa Abu Bakar? Barulah disabut Abu Bakar dan digigit dia kala jengking ya Rasulullah. Ditengok dia Nabi lah mulai maitam. Biso cakulah mulai berjalan. Wa yaj'alu ibhamuhu, langsung dimasukkan oleh Nabi ibham tu ni, ibham jempol ke dalam mulut Nabi, ditekankan ke langit-langit oleh Nabi, kemudian ditempelkan oleh Nabi ke tempat gigitan kala jengking. Ketika itu juga langsung sehat. Itulah mukjizat pertama kali yang nampak oleh Abu Bakar. Mukjizat Nabi yang nampak pertama kali di Abu Bakar, itulah dia. Jadi ketika kena gigit tadi, langsung dia gigit Nabi. Maka air liur Nabi itu tawar. Air liur Nabi itu ubek. Tengoklah kalau pantak kala jengking. Awak cubalah pelihara kala jengking. Kena pantak kau ubek itu ubek kau. Tambah bongkak penyakit liur dia kau. Tu Nabi yang bisa. Nabi memang, Nabi air liur Nabi itu memang obat. Ada dalam hadis sahih Ibnu Hibban. Di dalam hadis Bukhari, hadisnya sahih. Sayyidina Ali sakit mata. Jadi Sayyidina Ali sakit mata. Nabi majak Sayyidina Ali, kau rapat. Jadi kata Nabi, awak rapik beko sahabat siap semayang Isya di masjid. Baik ya Rasulullah. Datang sahabat datang. Ali ulun datang leh. Kata Nabi, Ali win. Ali mana kata Nabi? Ali ramit ya Rasulullah. Sayyidina Ali sakit mata. Yalah. Selesai rapat, Nabi pulang, singgah Nabi ke rumah Fatimah anaknya. Fatimah, Ali ada ya Rasulullah. Ada ya? Mana? Keluarlah Sayyidina Ali, mata sedang sakit. Ketika itu langsung diludahi mata Sayyidina Ali oleh Nabi. Hadisnya sahih.
Hadisnya sahih, langsung diludahi mata Sayyidina Ali oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu juga mata Ali bin Abi Talib langsung sehat. Itu hebatnya air liur Nabi. Itu Nabi yang bisa tanya. Awak jangan cuba boleh. Sakit mantu dan bangnya orang rumah kan. Komai. Ada hadis Nabi nya biji liurnya ludang tambah bongkak lah. Ampun tak tambah bongkak, infeksi. Potai bermakan jua, joyong bermakan jua, tarasi berhampai jua. Infeksi lah. Tu Nabi bisa. Tu mukjizat Nabi. Menampak mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar pun heran karena Abu Bakar itu baru menengok mukjizat Nabi. Lah 3 malam di atas gunung. Ada perempuan kakak beradik dengan Aisyah, anak Abu Bakar, namanya Asma. Asma punya cara. Nyo Asma kau tahu pemantau rantang kate kau. Asma tahu pemantau rantang. Aisyah memasak, Asma pemantau. Aisyah memasak, Asma pemantau. Asma binti Abu Bakar ingin mencari cara menghilangkan telapak kaki Nabi juayanya besok. Kau Nabi kapai ke Madinah lah kau. Apa cara menghilang telapak kaki yang ada di pasir? Apa cara? Besoknya paginya disewalah kambing orang penduduk Makkah oleh Asma 1 ekor. Nak disobek dia orang tu untuk apa? Biarlah ambo mengembalakan kambing kalian ni, kata Asma. Dikebalonlah de Asma kambing cako di dokek gunung. Supaya apa? Banyak kaki-kaki kambing hilang telapak kaki Nabi dengan Abu Bakar. Itu cara. Kalau ndak, diong tahu orang kafir Quraisy ke mana jajak kaki ke? Itu cara Asma. Nabi turun dengan Abu Bakar. Pagi itu tiba kambing pemapui jojak telapak kaki Nabi cako. Itu caranya tu. Tu kisah dalam Muharram. Berjalan Nabi. Madinah jauh. 7 hari 7 malam berjalan kaki baru sampai ke Madinah. Tak macam kini dah. Kalau kini 5 jam lah sampai ke Madinah. Kini 5 jam. Dulu 7 hari 7 malam Nabi berjalan kaki. Berdua berjalan kaki. Orang kafir di belakangnya kau jauh je tahu. Karena ada ultimatum. Man wujida Muhammadun hayyun aw mait. Siapa yang mendapatkan Muhammad dalam keadaan hidup atau mati, maka orang tu mendapat 1 kunto. 100 ekor onta dikali 40 juta. Pitinya 4 miliar. Banyak orang tergiur. Ada namanya Suraqah. Nama orang kafir namanya Suraqah. Suraqah ke bahasa Arab, kalau bahasa awaknya serakah. Maka orang-orang yang serakah tu Suraqah nama tu. Sama dengan Suraqah di Nabi. Dia kajau Nabi. Setiapnya kajau Nabi jatuh Suraqah. Di kajau Nabi jatuh Suraqah. Akhirnya Suraqah ni balik pulang. Tidak bisa Muhammad ditangkuk dah. Sampai air dalam perjalanan bekal habis. Tak ada ayu nak diminum leh. Indah ada makanan nakkan dimakan leh. Ampai air dalam perjalanan. Ada 3 air lagi leh. Berapa cara? Berjalan lawak tawilu, kata Nabi bersama Bukar. Berjalan. Nampaklah ada sekelompok hewan kambing yang sedang dikebalakan oleh pemiliknya. Ada pemiliknya tu namanya Ummu Ma'bad. Kata Nabi, hei yang punya kambing, kata Nabi, yang punya kambing dah antui kau Rasulullah Nabi dah. Engkau yang punya kambing? Iya. Aku melakukan perjalanan jauh, kata Nabi. Bekal habis, aku ingin membeli air susu kambing engkau ini. Kata Ummu Ma'bad, kambing ni dan air susunya tidak kami jual. Juallah, kata Rasulullah, untuk perjalanan kami. Tak bisa saya menjualnya kalau tidak seizin suami saya, kata Ummu Ma'bad. Mana suamimu? Suami saya sedang ke kota, sedangkan saya tinggal di sini mengembalanya. Tolonglah, kata Abu Bakar. Tolong, kata Nabi. Tak mau dia. Akhirnya dengan kerendahan hatinya, apa katanya ke Nabi? Pak, kalau kalian mau juga dengan susu kambing untuk bekal perjalanan kalian, silahkan ambil dari kambing tu. Ditunjuknya lah ada kambing indak bisa togak ada. Kambing sakit. Kambing tu sakit, kurui, indak pula pandai togak dah. Manalah kena wayu susu.
Kalau ya, ambillah dari situnya nyalah. Ambillah. Hayolah nya Nabi mau kasih kata Nabi. Kata Abu Bakar, ya Rasulullah, ini kambing-kambing sakit. Laisalahal halib. Dia tidak akan ada susu ya Rasulullah. Tidak apa-apa kata Nabi. Datanglah Nabi ke kambing cakok. Famasaha zaharaha. Disapu dek Nabi punggung kambing cakok. Qamaha, langsung kambing tadi berdiri. Wa yahlubu syataha, diambil oleh Nabi air susu kambing tadi. Abu Bakar pun heran. Itu mukjizat yang kedua ditengok oleh Abu Bakar. Ummu Ma'bad tadi pun heran. Iku yang kata apa kat agaknya lah. Herannya tak pernah jumpa dia macam sakit, kambing sakit, indak pandai togak, kurui pula leh. Bisa togak dan Nabi tu togak diambil dan Nabi. Wa yahlubu syataha, kantong Nabi penuh, kantong Abu Bakar penuh, kambing sehat, air susu kambing tetap banyak. Maka Ummu Ma'bad tadi bergetar Ummu Ma'bad tadi, ini betul-betul manusia atau bukan ini, kata Ummu Ma'bad. Akhirnya Nabi mengucapkan terima kasih dan Ummu Ma'bad menyampaikan ke suaminya, dan suaminya dan Ummu Ma'bad bercita-cita akan berjumpa dengan Nabi, akan menunggu Nabi ketika Nabi balik. Dan akhirnya kedua ini masuk Islam. Dalam sejarah, dalam hadis kita baca masuk Islam. Begitu dia. Itu mukjizat. Itu Nabi bisa tanya. Awak jangan cuba pula sapu macam ni ke mana nak kan togak kambing tu. Cenah apa mana awak sapu ulu-ulu nak kan togak kambing tu mukjizat. Mukjizat Nabi. Berjalanlah Nabi ke cerita ringkas, kita peringkas cerita hijrah. 3 hari lagi akan sampai ke Madinah. Orang Madinah ke cenawaknya, bapak ibu-ibu. Beriman jo Nabi tapi nak pernah nengok Nabi dah. Info Nabi hijrah ke Madinah lah sampai. Info Nabi hijrah ke Madinah lah lama lah sampai lah. Tak pernah menengok Nabi dah. Tapi setiap hari orang di Madinah tu mencintong Nabi. Nabi Muhammad tu eloknya orang Madinah. Elok, orangnya santun, orangnya taat, orangnya sayang ke anak yatim, ke fakir miskin. Kata orang-orang Madinah. Orang-orang Madinah ko rindu ni cenda apalah bentuk Muhammad. Cenda apalah wajah Muhammad. Ya kerana dulu tak ada WhatsApp dah. Kalau ada WhatsApp, foto bisa dikirim dulu ke Madinah. Walaupun Nabi ulun sampai ke Madinah. Facebook dulu tak ada dah. Jadi orang Madinah kau nak tahu antu cena apa tu bentuk Nabi, nak antu rindu ingin bersobok je Nabi. Adalah satu orang anak muda, saking rindunya ke Nabi, setiap hari selama sebulan itu tawi kojo memanjat pohon kurma yang paling tinggi di Madinah. Lai pohon kurma tinggi di Madinah, itunya panjat dia. Setiap hari 2 kali selama sebulan. Pagi dipanjat dia. Untuk apa tujuannya? Untuk pergi menyilau. Kan tak ada teropong, tak ada dah. Terpasuk tiang tinggi. Tengok panjat yang tinggi, tengok Nabi Muhammad. Dia lu nampak Nabi le turunnya. Macam itu rindu kan Nabi. Because sore dipanjat pula dia pohon kurma yang tinggi. Pandang pula arah kokian. Nak yo nampak Nabi bodoh turun. Macam itu tawi kojoinya dek saking rindu kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika inyo memanjat pagi, nyo panjat pagi semangat, ditengok dia, nampaklah min ghayatil imamatihi syarif. Nampaklah de inyo dayate cako ujung sorban Nabi. Kociuk nampak ujung sorban Nabi, tapi lah ada berjalan. Nampak berdua, nampak dari situ. Langsung dari hatinya berteriak, Muhammadun jai, Muhammadun jai. Penduduk Madinah, Muhammad datang, Nabi Muhammad datang, Nabi Muhammad datang. Seluruh penduduk Madinah berkumpul, keluar rumah. Orang-orang semuanya keluar rumah, anak-anak keluar rumah, perempuan-perempuan berdiri di depan rumahnya ingin menunggu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rindu ingin berjumpa dengan Nabi, rindu ingin bersobok dengan Nabi Muhammad. Mulai berdekat, dekat, semakin dekat. Teriakan, isakan, tangis penduduk Madinah. Menangis karena iba hati rindu ke Nabi Muhammad. Ibu hati senang, bahagia karena Nabi sampai ke kampungnya dalam keadaan selamat. Pas Nabi sampai, orang-orang Madinah pun masih berbisik antara dia dengan dia.
Dalam riwayat hadis disebut ahahua. Orang nak jauh tentu dah. Ada sebagian sahabat yang menuduh Abu Bakar Nabi. Ahahua nan togak tu Muhammad kau tu nan duduk tu. Kerana Nabi duduk istirahat dulu menjelang melanjutkan kau yang banyak je kau. Abu Bakar togak. Jadi ahahua yang togak tu Muhammad atau nan duduk. Nan togak kecik nan cik kau. Nan cik kau menyebut nan duduk tu nan Muhammad. Nan cik kau nan togak tu. Kerana lu tentu lah nama Muhammad tu. Macam itu saking rindunya orang tu. Ditunggu. Akhirnya pas mulai masuk kota Madinah, dulu namanya Yasrib, Abu Bakar mendahulukan Nabi Muhammad. Silahkan ya Rasulullah. Nabi pertama Abu Bakar yang keluar. Itulah kalimat yang pertama kali yang terucap oleh penduduk Madinah. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Itulah untayan qasidah pertama kali yang dibaca oleh penduduk Madinah sambil menggunakan yang namanya dub. Dub itu sama dengan rebana. Nah, itulah pertama kali. Jadi kalau ada orang menyebut main musik tu bid'ah, antunya orang Madinah pertama kali. Apa cara tu? Nabi membunyikan pertama kali tala al badru alaina. Kini jarang orang membunyi nyanyi tu lah. Antai dia ndak hafal entah apa cara. Hafal ada lagu tu nya. Lai bisa mainkan. Wah, wajib itu itulah yang hijrah Nabi itu. Tala'al badru alaina, telah terbit cahaya rembulan kepada kami, kata orang Madinah. Isak tangis ke mana-mana, di mana-mana menangis sambil memeluk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi tiba di Madinah, aku baru mulailah Nabi peran dakwah. Yang pertama kali diajar dek Nabi bukan tauhid di Madinah. Yang pertama kali diajar dek Rasulullah sampai di Madinah adalah akhlak, adab dia jauh dek Nabi. Apa contoh? Sampai di Madinah, onta sudah disiapkan oleh penduduk Madinah. Ni onta untuk Rasulullah. Silahkan ya Rasulullah. Nabi naik ke atas onta. Nabi naik ke atas onta, banyak yang menginginkan, ya Rasulullah, di rumah kami aja lolok ya Rasulullah. Di rumah kami aja tinggi ya Rasulullah. Di rumah kami aja lah makan ya Rasulullah. Di rumah kami aja lah lolok ya Rasulullah. Banyak orang Madinah meminta Nabi tinggi rumahnya. Malah ada yang berani memegang tali onta Nabi, kan dibuk dia ke rumahnya. Akhirnya adisiko akhlak dia jauh dek Nabi. Kok akhlak? Nabi turun balik, kata Nabi, biarlah onta ini berjalan sendiriannya, kata Rasulullah. Di mana beko untuk kau bonti, berarti ambo tinggi di rumahnya lah tionya Rasulullah. Tu akhlak Nabi, tu akhlak. Akhlak itu. Indak langsung diputin dek Nabi dah. Kalau itu dan rumah sanu jalannya Nabi. Bak terkocok hati orang yang lain. Tentu ya Nabi memilih rumahnya orang kaya. Kan? Tu akhlak Nabi. Tak diputuskan Nabi ketika itu dah. Padahal banyak majak tu. Rumah adalah ya Rasulullah. Rumah adalah ya Rasulullah. Tak itu dah Nabi. Pelope je lah untuk kau berjalan surang. Di mana untuk kau berhenti. Ada rumahnya tiada tinggal. Macam itu akhlak Nabi. Ada namanya Abi Ayub Al-Ansari. Abi Ayub ko ingin bono Nabi tinggi di rumahnya. Tapi meminta-mintakan Nabi ko nak nyomor dah. Takut kurang adab. Takutnya kurang akhlak. Ndaknya minta dah. Nya tahan aja di dalam hati. Lah kata Nabi, biar aja. Di pelope lah ada orang untuk kau berjalan. Penduduk Madinah semuanya menyaksikan untuk kau berjalan sugang. Berjalan untuk rumah cik, lewat rumah cik, lewat rumah cik, lewat tawi untuk kau berjalan. Berjalan. Bontilah untuk cakap di depan rumahnya Abi Ayub Al-Ansari. Ke rumah Abi Ayub Al-Ansari, bonti pas untuk ke satu tentang rumah Abi Ayub Al-Ansari. Abi Ayub jauh di belakang. Menengok untuk tu bonti di dekat rumah Abi Ayub. Abi Ayub langsung teriak, Allah, kata Abi Ayub dari belakang. Nabi memandang ke belakang. Ya Abi Ayub, ya Rasulullah. Mabaluk, kenapa ya Abi Ayub? Itu rumah den tu ya Rasulullah. Padahal Abu Ayub cakap nak meminta-minta no.
Maka tak ya perlu minta dah kalau tiba dia awak no. Tiba je nya. Tu mah Abi Ayub. Tu pelajaran. Rumah dan tu ya Rasulullah. Rumah engkau ya Abi Ayub? Yo, tinggal Nabi di rumah Abi Ayub. Aku untuk Nabi. Kau salah satu adab diajarkan Nabi. Jadi awak umpama pergi ke kampung orang, di kampung orang tu banyak orang kenal je awak. Di rumah dan je lah ustaz, di rumah dan je lah lolok ustaz, di rumah dan je lah abuik cara Nabi. Apa cara? Pelope je motor engkau berjalan surang di mana pun tinggal. Hanya Londo tu rumahnya dia awak tinggal lah. Di rumah aku tu jatah aku tu kau nyawa kan motor awak rusak dan rumahnya hancur pula. Tu akhlak Nabi. Kalau awak mungkin nak macam itu, mungkin kalau ambo diundang dengan macam itu contoh keluar ambo nyawain tanya ke panitia mau undang ambo nya macam itu. Jangan awak memutuskan sendiri. Oh kalau itu dan rumah sianu kaja lah dan tak boleh dah. Fitnah tiba beko. Wajar ti ustaz tu memilih rumah sianu kerana sianu tu orang kaya. Jangan awak pilih, jangan kita memilih. Balik ke panitia, terserah panitia. Nabi kerana panitia ketika tu penduduk Madinah, panitia semua penduduk Ansar, penduduk Madinah, dibek dengan Nabi. Pelope aja lo untuk kau berjalan surangnya Nabi, di mana bonti di situ dan tinggal lo. Akhlak diajarkan dek Nabi pertama kali hijrah ke Madinah. Ndak lihat orang nanti singgung dah. Indak lay cakap Nabi menyinggung orang, ndak lay pengai Nabi menyinggung orang. Itunya akhlak dia jauh dek Nabi. Maka ada orang mengatakan Nabi menegakkan tauhid pertama kali hijrah ke Madinah. Ndak. Yang pertama kali yang diajarkan Nabi hijrah ke Madinah adalah akhlak. Akhlak pertama kali. Sampai di rumah Aba Ayub Al-Ansari, di pintu rumah Nabi ontok aja. Nyo rumah Abi Ayub kau bertingkek. Ya bertingkek dulu lah, jangan sama lah bertingkek cenawak kini dah. Kalau kini di bawah granit dia tu mungkin lantai granat namanya. Kalau dulu di bawah lantainya tanah dia tu kan macam itu. Ya tinggal tak jauh beda nah. Jadi Nabi diam di togak Nabi di depan pintu. Ini akhlak yang kedua diajarkan Nabi ke penduduk Madinah. Penduduk Madinah menyaksikan semua. Kata Aba Ayub, ya Rasulullah, rumah saya kedua-duanya. Saya meletakkan Rasulullah di bawah saja ya Rasulullah. Kalau di atas Rasulullah nanti banyak tamu. Nabi turun naik capek. Ponek Nabi. Caklah di bawah aja ya Rasulullah. Kata Aba Ayub Al-Ansari. Akhlak yang kedua, ad-duyuful kal mayyit dalam hadis. Tamu itu seperti mayit. Tamu seperti jenazah kata Rasulullah. Di mana diletakkan oleh tuan rumah, tak boleh protes kalau awak jadi tamu. Di bawah kata tuan rumah, bertiwak di bawah. Ustaz kamar tu ya ustaz, terima je lah. Jangan banyak lu pilih oleh. Ikut awak kadang apa kamar itu yo. Jangan agak kocok dan ngodang tu lah dek dan nyawak lah. Tu nak boleh tu dah. Bertamu nak boleh adab macam itu dah. Al-mayyit sama je jenazah. Tamu ke mana dia ada orang aja nya. Jenazah le pernah protes. Di mandi ni di belakang, jangan di belakang le takut dan di depan ada mandinya pernah. Ndak le pernah jenazah. Ad-duyuful kal mayyit. Ai ko awak konai dia adab tamu ko banyak awak konai ko. Tamu tu seperti jenazah. Masuknya orang bawa masuk. Kalau alun le boleh masuk jangan masuk. Jenazah. Apunya orang aja nya. Silakan minum, bawa minum. Macam itu. Iko alun le disuruh minum le. Awak pula tu. Iko ayu kan ditengok ai je. Kau tu kan diminum kau. Hai nyo pula mau mulai lu tu. Nak le akhlak awak kini. Kini nak le akhlak lah. Nak le akhlak lah. Bau terhidang di depan tu alun dipersilakan dek tuan rumah le. Iko memang dia cakap kau nyala lama dia meminta iko kau nak dapat dah. Langsung je dia ambil dia tu. Ndak ada akhlak. Akhlak ndak ada bisa jadi dengan naqsun iman kata tasawuf. Iman awak sedang kurang kalau akhlak ndak ada. Awak ndak ada alun disuruh orang, "Ayo makanlah alun leh." Awaklah makan. Macam itu je bertamu ke rumah orang. Sodo bersilau tu Je isi kamar orang bersilau. Apa spray bed biasa je nyon. Tapi spray mahal nampaknya. Bersilau macam itu tu Haram hukum tu ibu-ibu. Apa dia ibu-ibu? Mai ibu-ibu namanya macam itu tu nya. Kadang pura-pura buang ayu kocok ke belakang. Padahal ndak nak buang ayu dah. Ingin pergi menyilau isi rumah orang.
Tengok beko kamar orang macam apa. Tengok kiri kanan macam apa. Tengok beko kitchen set macam apa, nak mahal ke? Kompor gas bertanam ke atau yang biasa aja ke? Haram hukum tu. Sepakat ulama tu kerana ada hadis Nabi, hadisnya sahih dalam Sunan At-Tirmizi. Idza ra'a ahadukum ila baiti akhihi bi ghairi iznihi fayaqfa'inah. Kata Nabi, apabila salah seorang kalian masuk ke rumah saudaranya, kemudian ia melihat-lihat isi rumahnya bi ghairi iznihi, tidak izin tuan rumah, kata baginda Nabi, fayaqfa'inah, boleh kita mencongkel kedua matanya. Maka jangan buat-buat. Jangan buat-buat. Nak bulia dah. Awak memandang-mandang rumah orang, tu nak bulia tu dah. Boleh mencongkel kedua matanya, kata Nabi. Maka orang Arab marah dia. Bapak ibu coba bertamu ke orang Arab. Orang Arab jangan sekali-kali awak menengok isi rumahnya, bonginya. Ambo lah mambok adik kelas awak ko waktu di Mesir dulu. Adik kelas ko baru sampai di Mesir. Inyo ni ikut ambo, bang ikut cik bangnya. Ambo bertamu ke rumah kawan orang Mesir. Ambo bawa lah adik cakap. Ambo bawa adik-adik awak cakap. Adik cakap nyobek cina di Indonesia dah. Di Indonesia kan boleh cina itu kan. Lain foto banyak. Berani lah berjalan ke belakang. Nyobek lah cina itu. Keluar kawan nama cakap, haram alaik. Katanya, membongi. Haram. Nyobek hadis Nabi tadi. Nak dipukul orang Arab aib pak. Jangan cuba-cuba kalau kita bertamu ke rumah orang Arab, mato jono ke mana-mana, ajan cuba-cuba pula lah. Jangan marah aib itu karena ada hadis Nabi. Nabi mencontohkan. Awak memang iyonya adab ku kan tak boleh jawab dah. Awak sana sampai je bunga-bunga orang ke berminta rumah ha. Pai bertamu ke rumah orang nampak bunga ni. Ni kancak man. Baik kami iyonya. Tak boleh tamu tu meminta doh. Ha. Tak boleh dah. Dun sanak ustaz, kalau dun sanak beda pula le. Kau nak dun sanak pun tidak aja dah. Pai bertamu ke rumah orang, ayu orang lah habis, kuih orang lah tanding. Aku bunga orang pula nak dihangkut pulang le. Akhlak perlu. Adab tu nak diajar oleh Nabi. Akhlak tu nak ada gitu. Akhlak sudah. Nabi tinggal di rumahnya Aba Ayyub Al-Ansari. Aba Ayyub Al-Ansari pun pandai akhlak Nabi. Selama Nabi berada di bawah, Aba Ayyub Al-Ansari tidak pernah berjalan di tengah rumah dah. Nabi tahu Abi Ayyub Al-Ansari, Nabi di bawah. Abi Ayyub Al-Ansari meletakkan anaknya di sudut. Anaknya, bininya di sudut. Jadi kalau Abi Ayyub Al-Ansari masuk rumah, nyo lewat dinding. Masuk pintu, telusuri dinding tu dah. Pergi ke sudut tu lo. Dari sudut tu berjalan pulanya. Bawa sebut janak bini. Macam itu adab inyo ke Rasulullah. Ina amunya melintai di tengah ke dah. Tu adabnya menghargai tamu. Kalau awak nak lagi tu dah. Pandai-pandai inyo pula lah di bawah nyuma awak apa lah awak nampayanya. Tu awak sahabat Nabi orang mulia Aba Ayyub Al-Ansari. Dia telusuri dinding. Pergi ke sudut tu, di sudut tu pergi pula ke sudut tu. Jadi tak terdengar oleh Nabi tapak kakinya keluarga aku di atas dah. Besoknya diimbau oleh Nabi. Ya Aba Ayyub, kata Rasulullah, apakah aku memberatkan engkau di rumah engkau? Tidak ya Rasulullah. Kenapa? Kata baginda Nabi, ma sami'tu khatwatak. Aku tak mendengar sedikit pun detak daripada langkah keluarga engkau. Kenapa ya Aba Ayyub? Aku merasa tidak nyaman ya Aba Ayyub. Kata Aba Ayyub, tidak ya Rasulullah, bihusni ta'dibina. Itu karena kami ingin beradab kepada engkau ya Rasulullah. Suatu ketika tabayaklah ayu dek bini Aba Ayyub. Tumbang. Ayu dari atas tumbang. Baru ayu cakap ceniko termos cakap. Aba Ayyub kalau tiba di bawah minta maaf. Nih maaf ya Rasulullah, cenitunya menghargai tamu. Maaf ya Rasulullah, maaf ya Rasulullah. Wa ma baluka ya Aba Ayyub? Apa ya Aba Ayyub? Dia apa ya Aba Ayyub? Kata Aba Ayyub, bini ambo cakap membayang ayu ya Rasulullah. Nah, rupanya ayu cakap tak perlu tembus dah. Nah, lain dah hanya Nabi. Cina itunya beradab ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pelajaran pertama.
Pelajaran kedua Nabi hijrah, barulah Nabi persaudarakan orang-orang muhajirin, orang ansar. Di Madinah tu ada 3. Ada orang muhajirin, ikut orang dari Mekah. Ada orang ansar, ko asli penduduk Madinah. Ada yang ketiga namanya Yahudi. Yahudi ko yang ketiga. Nabi pandai je Yahudi ko. Nabi jago. Jadi kata Nabi, jangan sampai kita bentrok dengan Yahudi. Kita timbulkan akhlak. Dengan akhlak Nabi ko lah Yahudi mulai banyak masuk Islam, masuk Islam. Dan Yahudi nanengnya do jo. Itulah di pasar jual beli ada Yahudi. Babantala Yahudi di pasau jo Muslim. Ditampaulah Yahudi ko ada orang Muslim. Sekali tampau nyo mati kali. Memang tampau orang Muslim ko jangan minta lah dia orang kafir tu lah. Sekali nyo ditampau mati Yahudi. Dongau dia Rasulullah. Kata Nabi, man kutil, siapa yang membunuh? Kata Rasulullah, si fulan ya Rasulullah. Diimbaulah. Kata Nabi, dia ampuh engkau pukulnya. Kata sahabat, ya Rasulullah, nyo hina denda ya Rasulullah, nyo hina keluarga denda ya Rasulullah. Oh, yalah, biarlah, kata begini Nabi. Apa kata Nabi? Min yaumina haza, mulai hari ini tak boleh kita memukul kafir. Tetap adab yang kita timbulkan kepada Yahudi. Maka terjadinya piagam Madinah itu asbabnya. Biasa hidup berdampingan antara kafir, antara Yahudi dengan Muslim. Itulah terjadi pada tahun yang ke-9 Hijriah, pada tanggal 10 Muharram. Cenawak ko Yahudi puasa ya. Yahudi puasa. Jadi Nabi tanya, "Hei Yahudi, lima antasuma hadzal yaum?" Kalian puasa Yahudi? Ya Muhammad. Kenapa kalian puasa Yahudi? Kata Nabi Muhammad. Apa kata Yahudi? Ya Muhammad, hadza yaumun azim. Hari ini hari yang paling mulia Muhammad. Najullah Musa min Fir'aun. Allah selamatkan Nabi Musa dari kejaran Fir'aun tanggal 10 Muharram. Allah selamatkan Nabi Ibrahim dari kobaran api tanggal 10 Muharram. Allah selamatkan Nabi Nuh dari badai taupannya 10 Muharram. Allah keluarkan Nabi Yunus dari perut ikan 10 Muharram. Allah selamatkan keluarkan Nabi Yusuf dari penjara 10 Muharram. Allah sehatkan penyakit Nabi Ayub 10 Muharram. Maka oleh karena itulah kami berpuasa. Apa jawaban Nabi? Fanahnu ahaqqu minkum. Kalau begitu kami lebih berhak berpuasa dibandingkan kalian. Maka itulah awak tadi berpuasa. Tunyo tu. Karena Nabi menyuruh, tidak ada meniru Yahudi dah. Karena Nabi menyuruh maka awak berpuasa. Tapi apa kata Rasulullah? In asya fi sanatin muqbilah. Kalau awak hidup le, kata Nabi, maka kita akan berpuasa di tahun yang akan datang tanggal 9. Maka itulah awak disunahkan puasa tanggal 9 cik, tanggal 10 cik. 9 puasa Tasyu'a namanya, 10 puasa Asyura. Untuk apa? Untuk membedakan awak jo Yahudi. Yahudi berpuasa tanggal 10 aja, awak 9 10. Tidak bisa 9 buat 10 seboleh. Tidak bisa seboleh 10 ko aja awak puasa boleh. Tak apa je dah. Tidak sama je mai ikut Yahudi ustaz. Tak, kerana Yahudi tu tak berpuasa gini le. Yahudi tu lah kacau pula gini. Nak tentu dia puasa ke le. Tu tanda Yahudi tu tak ada yang asli le dah. Kalau Yahudi asli tu pasti tahunya sejarah kau. Awak saja Muslim tahu sejarahnya. Masanya tak tentu je sejarahnya seorang. Maka Yahudi sekarang tak nak. Maka bolehlah kita puasa tanggal 10 saja, kata ulama, tak mengapa. Kalau tak je puasa tanggal 10 Ustaz, tak je apa dah. Tak je apa dah. Boleh je datang ramainya. Boleh je makan bubur Asyura mereka. Tak apa dah. Kata Nabi dalam hadis Abi Qatadah Al-Ansari, apa kata Nabi? Siyamu yaumal Asyura ahtasibu 'ala Allahi ay yukaffira sanatal madiyah. Siapa yang puasa pada hari Asyura, Allah ampuni dosanya setahun yang lalu. Dalam riwayat lain, orang yang sahur Asyura sama jonyo makan sahur selama setahun. Orang yang berbuka di hari Asyura samonyo berbuka selama setahun. Orang yang nyoba puasa di hari Asyura samonyo berpuasa selama setahun. Banyak hadis Nabi menjelaskan kehebatan puasa Asyura.
Maka bila puasa Asyura tu Ustaz cakar. Kami nak berpuasa dah Ustaz. Apa nak puasa? Baru tahun tu dek kami baru Ustaz. Tajak tu bayar ajak dah tu. Nak boleh puasa besok Ustaz. Ngapa je puasa besok lainnya 10 ke nak puasa dah. Kalau puasa 10 puasa tanggal 10 boleh. Puasa 9 puasa tanggal 10. Konyo. Jadi aiko malam nan mulia. Ada saboleh awak dianjurkan di malam ko amalan. Membaca qul huwallahu ahad, salat sunat tasbih, menyapu kepala anak yatim. Menyapu kepala anak yatim sunnah malam go. Caya anak yatim sapu kepalanya. Cuman sapu kepala banyak piti. Ambil piti, kau yuangan elok sekolah mu yuangnya, elok mengaji mu yuang macam ni tu. Ikut cek sapu kepala, kau main yuang, kau main anak yatim kan? Iya, kau main. Lah, pailah lainnya. Itu dosa nan dapat dawak ni. Apalagi kalau baca kat komen yang anak yatim ayang yon de malang tan nasib anak kan yuang mati. Boleh disunahkan menyapu kepala anak yatim malam ini sambil menolongnya, dan disunahkan kita dalam hadis sahih melapangkan nafkah untuk keluarga. Di dalam hadis Nabi, man wasa'a iyalihi wasa'allahu iyaluhu sanah. Siapa yang melapangkan nafkah rumah tangganya, nafkah istrinya pada hari Asyura, Allah lapangkan nafkahnya setahun yang akan datang. Kata ulama, jarabna sittina sanah. Aku pernah mencoba ini selama 60 tahun. Hadisnya sahih itu. Jadi lapangkan nafkah bini awak kini ko. Tadi sebab nak ulai malam ko apa? Kau melanjur je ko. Jangan melanjur le. Biasa baik satu saya malam ko ai ko banyak 1 juta saya. Padahal besok tahun depan tunggu-tunggu bangnya lama Asyura le bangnya nyala. Apa tu nya? Ndak ada tunggu pula itu tu nya nyala kan. Ya tandai dah. Wong mambo macam itu tu dah tandai dah lama Asyura le bangnya nyala. Itu sunnah tu, hadisnya sahih. Tu Nabi menyuruh, lapangkan nafkah keluargamu di hari Asyura, maka Allah akan lapangkan rezekimu setahun yang akan datang. Tu hadisnya sahih itu. Dan itu banyak dipraktikkan oleh para ulama. Yang melapangkan rezeki, yang melapangkan nafkah itu mungkin dengan cara belanja dia, atau mungkin dengan majaknya traktir dan lain sebagainya, banyak caranya. Kemudian amalan di hari Asyura, puasa. Puasa iko di hari Asyura ke dalam hikayat dalam kitab Nuzhatul Majalis fi Nakhaif Nafais jilid 2. Ada dulu seorang ulama ko amalannya bersedekah. Cuman bersedekah nak kurang dah. Inya bersedekah ka somui. Iko berpahala ke? Berpahala dalam hadis Nabi. Somui be makan dah. Jadi setiap hari pagi tu dia ambil gula dak ke rumah, dia hantar dak ke lubang somui. Setiap pagi letak dak ke lubang somui. Gula ko tengok sore habis. Tahu itu buat dah. Bertahun-tahun itu nyamalkan. Ambil gula hantar pagi, besok sore tengok habis. Tengok sore habis. Suatu ketika gula cakap nak dimakan dah. Dek somui cakap dah. Jadi buya cakap, syekh cakap heran. Lah mati somik di dalam kau gak angkonya lah. Nak le makan gula dah leh. Taibu hatinya. Berarti sedekahnya nak diterima leh. Apa boleh cara kau? Mengadu lainnya kabuyan lebih godang pula pada nya leh. Syekh, ambo setiap hari mambai makan somik. Setiap hari. Tahu abi tahu yang dembai ke somik. Tapi ai ko dan bayi makan samui, nak lain makan dek samui ko dah. Apa aja katanya kepada seorang syekh yang lebih besar lagi. Kata syekh, hadzal yaum yaumul ish. Hari ini hari apa? Hari Asyura. Fa kullu makhluqin lahi shaimun. Makhluk Allah pada hari Asyura ko sodo berpuasa. Jadi rupanya samui berpuasa hari Asyura namanya. Maka mana nak hendak berpuasa cakap tu kalah pada suami tu cemen nama tu. Suami berpuasa. Jadi ambos pulanglah ke Riau waktu itu tu, pulang dari Mesir pertama kali tahun berapa lah. Pas pula hari Asyura, ambo praktekkan pula suami, ambo bayang manisan, tiba suami banyak. Abi dek manisan ko dek suami. Berarti nak ada puasa suami ko godanya malah. Hari Asyura ketika tu
Jadi waktu balik lah selesai libur balik ke Mesir mau sabun ke Syekh awak kan ada meriwayatkan kisah kemarin hikayat rupa ambo tengok di kampung ambo Syekhnya mula samik ko naknya berpuasa hari Asyura ko dah nyamala pakai bahasa Arab mau menyampaikan makan dia dah manisan madunya apanya Syekh jago ambo singit dah apanya orang-orang di kampung kalian puasa nak nyari Asyuranya nyala ai ndak ada Syekhnya acen itu tiru dek samik dunya nyala. Iyalah so kan. Jadi samik tu meniru orang. Kenapa watak orang macam itu pula samik jaga. Jadi memang orang kampung awak nak puasa Asyura tu taklah puasa samik ke dah. Itu kisah dalam kitab Nuzhatul Majalis. Jadi kini kau awaklah tiba di puncak malam yang mulia, malam tu bernama malam Asyura. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. 3 minit. Asyura Ahli Sunnah punya Asyura. Ada satu yang punya Asyura lagi namanya Syiah. Syiah. Beliau tadi buka TV Syiah. Ada siaran TV Syiah. Syiah beda Asyura dengan kita. Kita Asyura dengan cara puasa. Syiah Asyura dengan cara memukul-mukul kepala. Ini tak betul. Dia apanya tokok kepalanya dek Syiah karena menyesal indak bisa menolong Husain. Sayyidina Husain anak cucu Nabi meninggal hari Asyura ko. Dipancung kepalanya dek orang munafik, dimungku anaknya, dimungku bininya, dimungku pengikutnya. Husain ini syabab min ahlil jannah, pemuda ahli surga. Husain cucu Rasulullah. Ketika dengan kudanya dikejar oleh munafik, ditebas oleh munafik, putus leher Husain. Cucu kesayangan Nabi, sayang Nabi ke Husain, terbunuh di tanggal 10 Muharram. Karena Syiah ni begitu mencintai Husain, akhirnya menyesal apa tak bisa menolong Husain. Dipukul-pukul kepalanya oleh Syiah. Tengok TV Syiah, teriak, ya Husain, ya Husain, ya Husain. Itu gaya Syiah itu. Dibuka bajunya, dipukul-pukul badan memakai pedang, memakai pisau. Semakin banyak darah keluar, maka semakin besar peluang masuk surga. Itu bodohnya Syiah itu. Itu dinamakan Syiah dengan Asyura. Kita ahli sunnah punya Asyura, namanya puasa Asyura. Jadi Husain ni, kita juga cinta Husain. Seluruh kita dianjurkan cinta Husain, karena Husain adalah cucu tercinta dan tersayang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang mengatakan Asyura tu kan punya Syiah, oh tunggu dulu bro ya. Nan Syiah ti kokojo bro, kami puasanya ndak le kojo kami kojo itu cik jodohnya wak. Buat macam itu tu. Nyo orang kini sodo bid'ah dak ko. Isi pawi bid'ah aja. Kunut bid'ah, tawassul bid'ah, talqin bid'ah. Mau semayang bid'ah, bismillah bid'ah. Payah ada orang macam ni kok bid'ah sodo bid'ah. Ndak dilakukan dek Nabi, bid'ah katanya. Padahal bid'ah je tu. Inyo bid'ah. Nabi nak pakai sarawan. Nabi kekan sawang tahu bid'ah tu. Nan paling joleh bono bid'ah Nabi berbini lobio de cik, hanya cik je bini punya. Bid'ah itu tu. Jadi kalau ada orang teriak-teriak bid'ah, angku bid'ah je nyawa. Apa tu nya? Bini angku cik punya nyawa kan? Tu nya. Apa entok je pak-pak? Pak-pak kau pantang dipancung kanya ke? Itulah kajian kita hari ko. Mudah-mudahan kita hari ko tak disuruh hijrah dek Nabi le. La hijrata ba'da ami hadha, kata Nabi, tidak ada lagi hijrah setelah ini, kata Rasulullah. Jadi setelah Nabi hijrah ke Madinah tu, dibuka pintu hijrah. Tak boleh awak hijrah le. Hijrahnya cik aja kini le. Minaz zulumati ilan nur, dari kegelapan kepada cahaya, daripada malas kepada rajin, daripada maksiat kepada taat. Dulu awak ada maksiat, kini taat awak. Dulu jarang awak salat berjamaah, mulai dari kini salat berjamaah. Dulu malas awak beribadah, kini tingkatkan ibadah. Itulah baru yang namanya hijrah. Mudah-mudahan Allah berkahi kehidupan kita dunia wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم بارك لنا في أولادنا وذريتنا واحفظهم ولا تضرهم ووفقنا وفقهم لطاعتك وارزقنا برهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا أهلنا وأولادنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل السوء والضر والجهل برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ألف قلوبنا كما ألفت بين المهاجرين والأنصار يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.